sami se dejcie odpowiedzenie na to pytanie. Holokaust naszej erbowizny. Widzicie, Hań wachuje policjo. Witam was Rostomili. Dzisiaj jest niedziela. Wczoraj żech był we Niemodlinie. Wyście byli tydzień nazad. Tako magia filmu. A ja nie musiał wracać do łazisk ino Jerzek we Opolu. Dzięka widzowi Martinowi, któremu jeszcze raz dziękuję, który zarezerwował nam nocleg we hotelu Starka. Wszystko było super. Voll Eischrank, że się dowiedział, co to było na ekstra życzenie, nie było cza. Niektóre my już wypili, niektóre zabrali. A dzisiaj pojadymy na dziedziny pole Niemodlina. 27 dziedzin je, my pokorzymy ino 7. Z kuli tego, co większość dziedzin to są małe miejscowości, około 100 personów. Czemu teraz dziedzin tutaj je w jednej gminie, a u nas na wschodzie Górnego Śląska mamy po 1, 2, 3, 4, 5 dziedzin we gminie. To się rozchodziło wielość personów, które pomieszkują w tej dziedzinie. Tutaj mamy ich mało, na wschodzie je ich wiele. 2 przysiłki, które są tajlami dorfów, i 3, które wchłonęły większe dziedziny, wykreślone we 2010 roku ze statusu przysiłku. Ja. Słuchajcie, za mną je Łodra, pokoż Weronika tutaj jakbyś stanęła. Teraz widza genau, jako to je. Widzimy, kaj była woda jeszcze pora dni do zadku, ja. Teraz już można powiedzieć chyba jest normalnie tutaj. Ja, no ale po 12 kilometrów stąd woda narobiła, no mono tutaj po 10 kilometrów stąd woda narobiła szkody. Co do mojego widza Martina, powiedział, fajnie by było, co byś nie zoomował. No i oczytał, roztomajcie, zoomuje, już nie będziemy wchodzić, no ale dzisiaj w ramach podzięki za ten nocleg będę się starał zrobić taki tajlik, co by nie zoomować, obejrzymy, jako to wylezie. Dobre, jadymy, bo je już po 12, pół godziny na plac, kaj będziemy kręcić, toż i tak skończymy wieczorem. Abonirujcie kanał, właśnie też na Facebooka i Instagrama, i abonirujcie też mój nowy kanał Śląsko Kultura. Hań nas je, no richtig mało, tu nas je, no dużo, a hań też fajniste treści. Proszę was, jadymy. Dzisiejszy film jest kontynuacją tajlika ze zeszłego tygodnia. Dodam jeszcze ino, co we całej gminie kwateruje około 12,5 tysiąca personów. Do gminy okrom Niemodlina, Falkenberga przynależą Jorno Dziedzina, po niemiecku Springsdorf, dzisiaj Brzęczkowice, Lipno, po niemiecku Lippen, Heidersdorf, po niemiecku, po polsku dzisiaj Gościejowice, Góra, po śląsku, po polsku, Górał, po niemiecku się mianowało, Rogi, po śląsku, po polsku, Rogał, po niemiecku, Kościelno Góra, tak po śląsku, bo po niemiecku było Kirchberg, dzisiaj Tłustoręby, Wydrowice, po niemiecku Weiderwitz, Wielgie Sarny, to po śląsku, Sarny Wielkie po polsku, Gross Sarne, po Sarne, możemy przeczytać po niemiecku, Radoszowice, po niemiecku Raschwitz, Piotrowo, Petersdorf po niemiecku, po polsku dzisiaj Piotrowa, Grebyn,
po śląsku, Gryben po niemiecku, Grabin po polsku dzisiaj. Końsko-Dziedzina, po śląsku byśmy powiedzieli Rozdorf, dzisiaj Roszkowice. Sonnenberg, Słonecznogóra, po śląsku Krasnogóra, można też powiedzieć, bo po polsku dzisiaj jest Krasna Góra. Gracze, po niemiecku Graze. Michelsdorf, dorf od Michała, Michałówek dzisiaj. Klein Mangersdorf, Magnuszowiczki dzisiaj. Groß Mangersdorf, Magnuszowice dzisiaj. Rutki, Rautke po niemiecku. Tarnice. Do 1996 było takie miano, po śląsku, po niemiecku i no inszy zapis Tarnica dzisiaj. Molestowice, po polsku Mulwic, kiedyś po niemiecku Szedlau, dzisiaj Szydłowiec Śląski. Jacdorf, dzisiaj Jaczowice. Dziedzina od Jokoba, Jakobsdorf po niemiecku, dzisiaj Jakubowice. Kiefer Kretscham, dzisiaj Sosnówka. Burgstette, Grodziec. Drugi Grodziec to je nowe, to już nie ma niemieckiego miana. Baumgarten, Sady. Gepersdorf, dzisiaj Rzędziwojowice. Jako też dwa przysiłki, Małogóra i Małe Gościejowice, a do 2010 jeszcze Ligota, Marszów i Pielgrzymowice. Lipno, Lipen to pierwszy dorf, w sumie genau na granicy ze Niemodlinem, ze Falkenbergiem. A za mną basen. Basen stary, zabytkowy, widać, powstał w 1934 roku. W 1935 trenowały tutaj olimpijczyki przed olimpiadą w Berlinie w 1936 roku. Trzeba wiedzieć, myślę, co większość z was wie, no ale ono jakiś 1%, co to ogląda, nie wie, musimy durchszkolić. Te place przynależały do trzeciego niemieckiego Reichu, a przodziej do niemieckiej Weimarskiej Republiki, a jeszcze przodziej do drugiego niemieckiego Reichu, a jeszcze wcześniej do Królestwa Pruskiego, a przodziej to było księstwo śląskie, Herzogtum Schlesien pod reskierunkiem Hohenzollernów. To od 1742, a wcześniej księstwo śląskie pod reskierunkiem Habsburgów, a jeszcze wcześniej księstwa śląskie pod reskierunkiem Piastów. No, nie ino Piastów, teraz tak we uproszczeniu godą. Przodziej, zanim powstało księstwo śląskie, to wiecie, Polska, jeszcze przodziej Czechy i to Polska, Czechy, no a przodziej, zanim nastały tutaj Czechy, no to był Reich Wielgo-Morawski. A na samym zaczątku, jeśli się rozchodzi o land, który tutaj był, to nie wiemy na zicher, no ale ono tak było, myślę, że tak mogło być, land od Samona. No, przodzi, wiadomo, ludność się tu przemieszczała, no ale nie było żadnego zorganizowanego landu. Grabin, Gryben to kolejno dziedzina na naszej sztrasie. Znajduje tu się kościół ze XVII stulecia. Widzimy cechy barokowe. Wieś powstała we XIII stuleciu, a pierwszy kościół był tu już we XIV stuleciu. Był to kościół drzewiany. Krasna Góra, po śląsku Krasnogóra, a mono Słonecznogóra, bo po niemiecku jest Sonnenberg. Co tutaj mamy? Pałac ze zaczątku XVIII stulecia, przebudowany w XIX stuleciu, we połowie tegoż stulecia. Dzisiaj są tu kwatery, ludzie normalnie tutaj kwaterują. No czasami tak jest, że pałace są zamieniane na kwatery. Dobrze, co to nie niszczeje, tak jak we innych placach. Szajbnięte tutaj jest, co to jest plac prywatny, toż nie podchodza za fest blisko, za tym stromym mamy dźwierza, mamy wchód. Jerzek we Tłustorębach. Tak dzisiaj mianuje się dziedzina. Kirchberg. I pokazało mi na mapie kaś tukej. To je. Czego szukam? Były Wanielicki Kirchhof i kościół Wanielicki, którego już nie ma. Wszystko zniszczyli we 1945 roku.
mono hań w tych stromach, w tych krzokach je. Hań są chałupy, no tu wszędzie tu też je pole, no tak na pół legalnie, że tu w los, tu już psy mi szczekają, zaraz nie wiadomo co tutaj się podzieje, słuchajcie. Kościół stał do 405 roku, wybudowany w 1879 roku w neogotyckim sznicie. Tak to wszystko tutaj się płomieniło. Kirchberga już nie ma, są tłustoręby. Autochtonów już nie ma, są przybysze ze wschodu. Wanielików już nie ma, są katoliki. Rogi, roje, rogiow, po niemiecku rogał. Dorf zmiankowany po raz pierwszy we XIV stuleciu. No i przynależał do Pyklerów, nie skorzy do Praszmów albo Prażmów, tak jak my to go dali tydzień do zadku, tych, którzy byli we Falkenbergu. Pyklerowie pod koniec XVII stulecia budują tutaj drewniany kościół. Do 1996 roku stoi tutaj koło tego kościoła. Nie skorzy w tym roku przenoszą go do skansenu we Łopolu Bierkowicach. Ten kościół rzymskokatolicki, neoromański, budowany jest w latach 1901-1903, a ten drewniany był wanielicki. No wiadomo, po 1945 był już katolicki. Tutaj w tej dziedzinie nie ma zasięgu, nie mam jak sprawdzić nawet pod jakim wezwaniem jest ten kościół. Kościół jest zawrzyty, nie ma nic napisane, a ja we scenariuszu też, że chcę nie narychtował i że chcę też nie sprawdził, eli on na początku nie był wanielicki. Nie wiem. Wyboczcie. Co jeszcze widzę? Polskofana przy kościele, przy prywatnej chałupie. Wiele tych polskich fan widzę tutaj. No, myślę, co to jest takie oznaczenie, co przyjechały Poloki na nie swoja ziemia, czuli się tu obco, eli do dzisiaj czują się obco, a mono już czują się niektórzy autochtonami, kej ich ojcowie tutaj siedzą od lat 40. Mamy tu jeszcze jeden zapytek. Letni pałac Praszmów z 1897 roku. Główny pałac mieli we Falkenbergu, a tu mieli letni. Dzisiaj jest to podstawowa szkoła. Mamy tutaj sportplace, mamy plac do graczek. Sumy we graczach. Gracze po niemiecku graze, a za mną gruba bazaltu. Jedna ze najstarszych na placach Rzeczpospolitej. Zaczątek to XVI stulecie, no ale na większą skalę napoczęli wydobycie w 1850 roku. Rewolucję industrialną bana tutaj pociągli, no i z kuli tego usprawnili. Mamy dali tutaj wydobycie. Toż nie ino wąglem Śląsk stał i nadal troszkę jeszcze stoi, no ale też inkrze kruszywa tutaj są. Przy grubie mamy grota Świętej Barburki. Święta Barburka nie ino u nas na wschodzie Górnego Śląska, no ale i tutaj na zachodzie Górnego Śląska. Powstało to w 1981 roku. We Graczach mamy jeszcze rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. Zaczątek tego kościoła to XIV stulecie. No ale wtedy też nie nosił miana Świętej Trójcy, no ale Świętej Frele Maryi. Ten kościół pochodzi z 1696 roku, no ale przebudowany był w 1824 i widzę tutaj takie cechy neoromańskie. No, w 1696 to musiał być barokowy, też coś tam można dojrzeć tego barokowego moim zdaniem. Okrom katolików w Graczach były też waniliki. No te place były zasiedlone mocką wanilików.
w samym Falkenbergu, wczoraj żech wam, dzień do rzadku uwoz, żech wam nie powiedział, to było 2/3 tych wanielików. Nie wiem genau wiele tutaj. Są my na Friedhofie. Waniliki tutaj pojawiły się już we XVI stuleciu za czasów reformacji. No i przetrwały kontrreformację i 30-letnią wojnę 1618-1648 pomiędzy katolikami a wanilikami. W 1741 roku, czyli rok przed przejęciem tych placów od Hohenzollernów, pruskich władców, było 38 gospodarzów wanielików. Przetrwali ciężkie czasy. Nie skorzy przychodzą tutaj Hohenzollerny. Wanieliki, lutry, toż je łatwiej dla lutrów. W 1744 roku budują tutaj kościół drzewiany, 150 metrów stąd. Tamkaj dzisiaj je autobusowo sztela na ulicy Niemodlińskiej. Kościół 49 lat nie skorzy gorze. 2 lata nie skorzy w 1795 roku odbudowują już murowany ze cegły. Ten stoi do 1945 roku, po czym nowo polsko administracja go rozbiera. Nie wiem, eli dzisiaj we dorfie są jakieś wanieliki. Może być tak, co nie ma nikogo. No dobre, no słuchajcie, co zostało z tego cmentarza? Widzicie sami. Pora platów, wszystko zaniedbane, ale pójcie tutaj trochę dali, no obraz nędzy i rozpaczy. Wanielicki cmentarz. Łobień wyjście, no kto to zniszczył? Podają komunisty po 45, ale pójdźcie tutaj ze mną, ja wam coś ich pokorza. Żubr, nie kasztelan, inkrze. No nie wiem, eli za komuny coś ich takiego robili i w takim dobrym stanie to od 89 roku przetrwało. Sami se dejcie odpowiedzenie na to pytanie. Holokaust naszej erbowizny. Rostomili, skręcili my ino 5 km, zdrożyli my 5 km ze drogi. Są my na przedmieściach Lewina, Leuven. To już nie gmina Niemodlin. Nie ma to też łopolski krys, no ale dali to je łopolskie województwo. Brzeski krys. Nie ma to też Górne Śląskie. To pierwsze miasto na Dolnym Śląsku. Ze Graczów tu je 10 km. Nie wiadymy genau do Lewina. Wachuje hań policyjo. Słyszą, że chcą wpuszczają ino po mieszkańców. Dali je ształch, tak dalej. Co by my chcieli do miasta z drugiej zajty wjechać. 40 minut by musieli jechać, a tak my jechali 10. Tutaj widać na przedmieściach, jak je wszystko porozwalane, tak dalej. Ponoć w Lewinie dali stoi woda. Czemu tak je? Co kąsek dali, 10 km dali było sucho, a tutaj widzicie jak? No, że godą w zeszłym tygodniu. Tako Niecka, tako Wanna, no i jeszcze rzeka Kłodzko-Nysa. Wrócimy tu kiedyś i będziemy musieli nagrać film i pomóż grzewciorzom, którzy stracili wszystko.
Widzicie, hań wachuje policyjo. Widać też last auta, wywrotki, które wszystko wywożą, te wszystkie zniszczone rzeczy, odgruzowują tak dalej. Teraz obejrzymy, czy zatrzymają mono, kukają na tabule, eli są lokalne, eli nie. Ja, auto się zatrzymało, chyba jakoś kontrola. No, nie skorzy pod karty je sztauch. To też z kuli tego myślę. No, je teraz też tako powodziowo turystyka, no my też chcieli zobaczyć, jak to wygląda, ale richtig ponoć dali tu je tragedio, jeśli po tydzień po tej wielkiej wodzie dali hań we mieście je woda, trudno się to wyforszczelować, ja, no bo już Kłodzko, już Ziegenholz, to już tam słyszałem je suche, tu ponoć nie, no ale na własne ślepia, że tego nie uwidział. Hej, tutaj na przedmieściach widzimy jeszcze coś takiego, mono richtig, panie woda, szrajbnijcie w to stamtąd je, jako to richtig wygląda. W sumie kąsek od Lewina, to już chyba je, mono to je już gmina Niemodli, no i obejrzyjcie, co tutaj je. Tutaj też chyba woda dotarła miechy ze pioskiem na północy tego niemodlińskiego krysu, niemodlińskiej gminy. Ponoć coś było, no to już niedaleko Lewina. Kiedy my jechali, to my widzieli pola, jaka jeszcze woda stoi, a już tyle dni deszcz nie padał, to co dopiero w mieście, kaje beton, kaje asfalt, no wieża, co dali tam woda je, choć w większych placach już nie ma. A przyznam się, co we Lewinie nigdy żech nie był. Nigdy żech nie był, a we Ziegenholz też nigdy żech nie był. Najbardziej poszkodowane miasta, najbardziej zalane miasta. Na koniec Szydłowiec. Pierwszy mianował się Elgot, czyli Eligota. Pierwsze zmianki to 1241 rok. Nie skorzy miano Szedlał. Czemu Szedlał? Szydel od ludzkich czaszek, których tutaj było naprawdę wiele. Z kuli czego one tutaj były? Ustały ponoć po najeździe Mongołów. 1241 rok. Znocie to ja zabili wtedy naszego księcia pod Legnicą Henryka Pobożnego. Ja. 1335 rok powstawał tutaj pierwszy drewniany kościół. W 1616 budują ten kościół do 17 roku. Piklerowie z inicjatywy piklerów, którzy przeszli na luteranizm i coraz więcej tutaj tych lutrów było. Kościół był za mały, toż wybudowali ten kościół. Mianowany jest on perłą śląskiego renesansu, bo we sznicie renesansowym powstał. No ale już w 1629 roku kaiser Ferdynand Habsburg odebrał ten kościół dekretem takim, co odbierał ewangelickie kościoły, które wcześniej były katolickie. No, ten kościół nie, no ale farność wcześniejszy kościół ja. Trochę niesprawiedliwe, prawda? Nie wiem, eli za czasów pruskich wrócił on do ewangelików, nie ma hańszajebnięte o tym, albo to jest takie milczenie, albo richtig do końca był katolicki. We 1945 roku zamieniony na kuźnia, to już po II światowej wojnie, w 50 latach odremontowany i odzyskał świetność z tych starych czasów. Dzisiaj naprawdę raduje ślepia, choć taki pozorny. To nie mamy wiele renesansowych budowli na Śląsku, renesansowych kościołów. Toż to jest jakiś ewenement.
Zapomniał, że rzec, co Kościół nosi miano Maryję. Mariacki Kościół. Nie jakiś w niebowzięcio, nawiedzeniu, narodzeniu, ino Maryję. A przed kościołem, naprzeciw kościoła mamy plac Graczek. Bruno się huśto, też się raduje. Obejrzyjcie, nawet na takim budynku, nie wiem co to jest, mamy polsko-fanów. Wiele tych polskich fanów mamy tutaj w okolicy. Śląskich rzek nie widział. Słuchajcie, mamy dynkmal z I światowej walki. Czemu tak się dziwuja? Kąsek na wschód, jest to normalne. Tutaj nie widzimy tego często. Odrestaurowany i na nowo postawiony w 2014 roku dzięki niemieckiej mniejszości. A jest on na cmentarzu naprzeciw kościoła. Za mną tor. Był tutaj kiedyś pałac. Powstał we XVI stuleciu. I teraz przy kościele jest tabula, która pisze o dwóch pałacach, a godą rzek ze ludziami i gadają o jednym pałacu. Jest też bild, który pokazuje dwa. Zaraz będę eklerował. W połowie XIX stulecia przebudowali pałac na neogotycką rezydencję z renesansowej rezydencję. A w to w ogóle tego dokonał. No, Piklerowie, oni tutaj reskierowali od 1488 roku. Prawie 500 lat. Jedna ze najbardziej zacnych familiów reskierowali też we Kujawach, we Tylowic, no i bez chwila we Falkenbergu, co my go dali. No i jako to było? We 1945 roku przychodzi tutaj Czerwoną Armią i pałac z gorą, stary pałac, a nowy rozebrali, co żech się dowiedział od ludzi we 1947 i jak sami przyznali, cegła poszła na odbudowę Warszawy. Jak prawie na całkiem Śląsku. No i oni go dali, był jeden pałac, bo tu ich ojcowie przybyli ze wschodu, no ale kiedy przybyli, no to już nie było tego starego, no ale zaś niespójne to jest, bo go dali, co rozbudowali i tak dalej, a na jeden pałac, nie, to co żech powiedział w XIX stuleciu, a ten drugi budynek, no to mógł być jakiś przypałacowy budynek. Jest to trochę niespójne, przyznali my. Szukał żech mauzoleum od Piklerów, powiedzieli, nie ma tu czegoś takiego, a tutaj my są, genau, widzicie je pole, tak dalej. No ale to powstało wszystko po 1945 roku. Te mury nam wskazują, co było to wszystko do pałacu przynależało. Tu był zegród taki, można powiedzieć, i szklarnia. Szklarnia to wszystko tutaj były dobra od Piklerów do 1945 roku. A jeśli się rozchodziło kościół, to też zafałszowali, znaczy ukryli na tej tabuli. Miejscowi przyznali, co do 1945 roku było Wanielicki. To za czasów Hohenzollernów musiał zaś wrócić do Wanielików, no dyć Piklerowie byli Wanielikami, no to jak pomienił się kierunek ze Habsburskiego na Hohenzollernowy, a ze katolickiego na Wanielicki. Słuchajcie, takie są dzieje naszego Heimatu. Tak to wszystko jest. Idziemy jeszcze na jeden plac. Szkoda, co po pałacu nie ustało nic. A tu był całki kompleks. Teraz pomieszkują tutaj ludzie w nowych kwaterach. Widzimy jakoś chałupa, 2013 rok, przejmnięte. Idziemy jeszcze na jeden plac. Zapomniał, że wczoraj w hotelu naładować bateriów. No i mamy to, co mamy. Kończymy ze mobilnioka, mikrofon żech pion. Kajmy są. Dom od Piklera. Jako jest historia tego placu. W 1573 roku Wenzel von Pikler wrócił z wyprawy wojennej. Na czas wyprawy korze zaopiekować się majątkiem i swoją babą swojemu przyjacielowi.
Zygmundowi Stoszowi. Kiedy wróco okazuje się, co on fest dobrze zaopiekował się jego babą, tak, co mieli się ku sobie i łonaczyli się. Dowiedział się o tym Wenzel von Pickler i genau tutaj stoczyli walka. Zdrajca Polek. Ten dom miał ponoć już wtedy 100 lat. A zaś żeś przeczytał, co na pamiątkę tego wydarzenia tutaj to postawili. W każdym razie datuje się dom, co ma dzisiaj kole 550 lat i jeden z najstarszych na Śląsku. No i najstarszy. Mamy szajbnięte ino co najstarszy we opolskim województwie, jeden z najstarszych pod polskim kierunkiem. Baba od Picklera zabiła się, kiedy do tego wszystkiego doszło. W 1867 roku, to jeszcze 4 lata zanim powstał drugi niemiecki Reich, jeszcze za czasów pruskich, położyli tak richtig pod tym dębem kamień, który upamiętnia to tragiczne trafienie. Roztomili teraz na dzisiaj jeszcze musimy wrócić 1,5 godziny do nas. Dziękuję wam wszystkim. Jeszcze raz dziękuję mojemu widzowi Martinowi, pozdrawiam go. Pozdrawiam też widza Lecha. O którym nie o nim, wspominali o nim ci ludzie, których żech trafił, nie o nim, o jego fotrze. Który szajbnął Buch o okolicach, jego foter był tu fest zacny, fest znany i powiedzieli, co tam też pisał o tym pałacu. Dobre, widzimy się za tydzień, obejrzymy jeszcze Kaj i abonirujcie mnie, byćcie ze mną, zmajstrujmy taką richtig śląską społeczność. Chowcie się.